Guys, lihat guys, kucingnya sedih, kasihan. Yuk kita buat kucingnya senang dengan cara memakaikan dia topi. Oke, sekarang kita pikirkan dulu gimana caranya biar topinya bisa sampai ke kepala kucingnya. Oke, sepertinya ini kita lepas satu, habis itu kita lepas ini, habis itu kita lepas yang ini. Nah, habis itu baru yang ini. Set. Ih, nggak sampai guys. Coba lagi ya. Oke ya, coba sekarang kita jatuhkan seperti ini, perlahan-lahan biar dia mendal. Tut. Ih, nggak sampai juga guys. Atau seperti ini ya, ini kita lepas, ini kita lepas. Nah, jatuhkan dulu, baru lepas ini. Set. Ih, dikit lagi guys. Gimana ya biar bisa sampai ya?